Tere veel kord kõigile tänasel veebiseminaril osalejatele. Mina olen logopeed Sirli Pikk, Haridus- ja Noorteameti rajaleidja Võru keskusest. Meie veebiseminar toimub koostöös Eesti Logopeedide Ühingu ja Haridus- ja Noorteametiga, et tähistada üle Euroopalist logopeediapäeva. See veebiseminar salvestatakse ja on järelkuulatav. Korraldusliku poole pealt ma palun, et ettekande ajaks kuulajad lülitaksid välja oma kaamerad ja vaigistaksid mikrofonid. Ja seminari lõpus jääb meil veel aega, et vastata küsimustele. Need küsimusi võib küsida suuliselt, kui teete mikrofoni lahti või ka kirjutada chatti. Ja nüüd ma annanki sõna Katrinile. Tere ka minu poolt. Olen siis logopeed Katrin Kirsila ja töötan Rajaleidja keskuses Harjumaal Tallinnas. Oma veebiseminaril me tutvustame teile täna kahte veebis läbi viidavat lapse kõne hindamisvahendite komplekti, mis on loodud Rajaleidja logopeedide poolt ja on mõeldud siis esmaseks kõne hindamiseks. Testi täidetakse arvutis eksamite infosüsteemis ja testi kasutajatena ongi mõeldud ja jäävadki Rajaleidja keskuste logopeedid. Testi komplekt ise võimaldab hinnata nagu ikka logopeedil esmalt kindlasti hääldust, aga ka sõnavara, grammatikat, lauseloomet, teksti mõistmist ja logopeed saab hinnata selle testiga ka kirjaliku kõnet. Testid on mõeldud siis kahele vanuseastmele ja need on vanustele 5-6 aastat ja 6-7 aastastele lastele. Test võimaldab viia läbi kaughindamisi ja testi saab laps lahendada rahulikult oma kodus, vajades vaid vähest vanema toetust. Lapsed, kes oskavad teha hiirega klikki ja ka näppu hiirel hoides viidi lohistada, need peaksid tehnilise poole peal selle testiga üsna kergesti toime tulla. Aga ma alustan siis 5-6-aastaste kõnetesti tutvustamist. Ja ma püüan nüüd jagada teiega ekraani. Ja kohe peaks teile tulema nähtavale see keskkond, kus kohas me testi teha saame. Ma näitan praegu seda testi ja esmalt ja suuremas mahus tutvustangi seda logopeedi vaates. Ja meie kohtumine lapsega veebis algab siis nagu ikka väikese sissejuhatava vestlusega, kohanemisega ja üksteisega tutvumisega. Mina olen last ja laps näeb ka mind, mis me saame veidi juttu rääkida. Meil on olemas ka rida küsimusi ja peame neid vestluse juures arvestada. Kindlasti küsime, mis on lapse nimi, mis on perekonna nimi, kui vana ta on ja nii edasi. Arutame ka lapsega nendel teemadel, mis last huvitavad, et see kontakt oleks võimalikult hästi loodud. Samal ajal, kui laps ja logopeed vestlevad, saab logopeed ka kiiresti märkida ära üles vastuseid ja kui näiteks on näite, et ta ei vastanud, saame kiiresti seal kirjutada või kui ta vastas ja vastas valesti, siis me saame siia ka märkida üles, mida laps parasjagu ütles. Kui on esmane kontakt loodud, lähme me järgmiste ülesannete juurde, mis on juba lapsele nähtavad visuaalselt. Iseenesest test koosneb 12 ülesandest ja kogu selle testi põhisisu on seotud ühe metsas elava siilipoisiga, kes siis askeldab, teeb oma toimetusi ja mis temaga seal juhtub. Üht-teist kindlasti juhtub ja samas vajab see siilipois ka selle lapse abi, kellega parasjagust logopeed on tuttavaks saanud. Esimene ülesanne peaks olema teile nähtav ja siin on
ilmselt kõik üsna kergelt aru saada, lapsel tuleb panna pilt kokku. Kui nüüd laps seda pilti väga hästi kokku ei saa, siis me saame osutada ka abile, lapse vaates hiljem näitan, mis siis saama hakkab. Ja kui meil on pilt koos, siis logoped samal ajal jälgib oma protokolli lehte ja saab anda hinnangu lapse sooritusele. Ja märkida ära näiteks, kui ta märkab, et laps sooritab ülesande logopedi verbaalsete juhendite järgi. Ja kui pilt on valmis, siis me saame natukene rääkida sellest pildist. Me võime rääkida ka veidi laiemalt ja mingisugune plaan on meil siiski juba valmis. Võime seda ka täiendada ja panna kirja, mida laps täpsemalt vastas. Ja niimoodi rääkida sellest siilipoisist. Ning kui see on tehtud, kogu aeg kõik salvestub, võtame järgmise ülesande. Ja nüüd on vaja lapsel kuulata lugu siilipoisist. Tal öeldaksegi, et kuula juttu siilist ja audiofaili abil saate seda lugu kuulama hakata. Logoped samal ajal jälle märgib protokolli olulised asjad, mida ta lapse juures märkab ja hindamisel vajalikuks peab. Pidevalt saab teha ka lisamärkmeid, kui on näha, et mingisugused eripärad, mis on vaja välja tuua, siis logoped saab need kiiresti ka üles kirjutada. Nüüd üks kindlasti oluline osa sellest testist on siis seeria pilt pärast loo kuulamist, selle järjestamine ja ka piltide põhjal siis loo nii-öelda taastamine. Ja ma lähengi selle osa juurde, kus siis laps on pildid järjestanud, vajadusel on talle natuke abi osutatud ja pärast seda ütleb siis logoped, et jutusta nüüd sina mulle see lugu. Lugu salvestub, aga samal ajal saab logoped hinnata selle loo esitamisel selle narratiivi väljatoomisel nii loo makrostruktuuri kui ka mikrostruktuuri. Ja meil on tehtud siis ka niisugune nii-öelda selline plaan, mida logoped saab kiiresti täita ja märkida üles olulised asjad, mida ta lapse juures nii-öelda kuuleb märka. Samas, kui ta ei ole jõudnud seal kõike üles märkida, siis sellest ei ole midagi. Logoped saab korduvalt seda helifaili üle kuulata ja objektiivse hindamise tulemusel siis võib-olla veel kord täpsemalt märkida üles selle, mida ta lapse puhul märkas ja milline see tema tekstiloome on. Nii, näitan veel ülesandeid. Siis saab esitada küsimusi veel kord loo ja seeriate kohta. Ja ka need küsimused, lapse ees kuvatakse pilt, logoped küsib ja saab need vastused üles märkida. Ja niimoodi jalutatakse edasi, kuni tulevad siin veel täpsemalt ülesanded, kus siil näiteks vajab abi ja ütleb lauseid, laps peab lause lõpetama. Kõik logopedidele tuttavad ülesanded ja nad tulevad ka pildi paaridena. Ja meil on jälle võimalik valida, kas laps vastas õigesti, kui vastas õigesti, siis on saame edasi minna, kui ei märgime veel, mis moodi laps täpselt vastas ja lapse eripärad saame tuua ka veel nii-öelda märkuste lahtus välja. Nii. Siis on kindlasti vaja natukene siili aidata ülesande juures, et me võimegi nüüd öelda, et nüüd tuleb sul kuulata ja leida õige täht. Ja kui laps vajutab, siis noolekesel audiofailist kustub talle häälik ja laps peab vastavale häälikule sobiva tähelid. Ka siin on olemas omad abistamisvõtted ja niimoodi me saame minna edasi, vahepeal last kiites ja tunnustades. Palume jälle, et siilipoiss vajaks abi ja aitame siilipoisil leida täht.
Näiteks üks nendest seeria ülesannetes siis, kus on noolekesed vastava pildi juures, laps vajutab sellele, ilmselt on siin kuuldumas sõnas seen, laps peab kuulama algushäälikud ja leidma algushäälikule vastavad tähe. Ja niimoodi läbitakse kogu test. Logopeed jälle kiidab last, toetab. Ja kui siilipoisi ülesanded on kõik lahendatud, me saame öelda, et sina aitasid küll tublisti siili, aga nüüd proovi sina ise mõni sõna kirjutada. Esimeseks ülesandeks kirjaliku kõne puhul on siis, et laps kirjutab oma nime. Ja järgnevalt saab logopeed anda veel mõned sõnad, mida laps üritab sinna kuvatud kasti siis kirjutada. Tuleb ka kindlasti selles uuringus üks väike lugemisülesanne, kus laps vaatab pilte ja kasti kohal üleval on ka sõnad. Ta saab neid lugeda ja lohistada õige pildi õige sõna juurde. Nii peaks olema me jõudnud viimase ülesande juurde, mille puhul lapsele öeldakse sõnapaare, mis on siis ühe hääliku pikkuse poolest erinevad. Laps kuulab neid ja peab nad järgi kordama. Kui selliselt on kõik 12 ülesannet läbitud, siis me saame teha väikese kokkuvõtte. Ja seda me saame teha siis juba pärast testi läbimist. Logopeed saab analüüsida ja on eraldi toodud välja kaks valdkonda, suuline ja kirjalik. Meil on ta jagatud siis nagu kolme valdkonda, kui kõne on hea kohane, kui kõnes esineb raskusi ja kolmas, kui kõne areng ei ole hea kohane. Ja vaatame siis veel kord üle kõik kõne aspektid ja saame märkida, kas laps hoidis pilkkontakti, kas ta suhtles, millised on tema üldised teadmised, milline sõnavara. Ja saame nad märkida ja nii moodustab protokoll. Et me saame oma uuringu protokolli suhteliselt kiiresti nii-öelda vormistada, samas vajadusel kuulamist üle ja lisame sinna juurde oma täiendavad tähelepanu. Ja kui me oleme niimoodi vaadanud ära suulise kõne, siis saame samamoodi eraldi valdkondadena välja tuua ka kirjaliku kõne, milles me siis olime testide ülesannetega vaadanud üle häälikupikkuste tajumise, tähtede tundmise, sõna esimese hääliku tajumise ja lugemise ning kirjutamise. Selline siis on põgusalt tutvustades see test ja näitaksin korraks ära ka lapse vaate. Nii, nüüd ma pean natukene nihutama neid kaste. Praegu me olime testis logopeedi vaates. Ja logopeed saab testi ajal siis loomulikult ka kuvada koheselt testi juhtides suuritaja vaate. Ja nüüd on selline hetk, kus ma üritan teiega jagada ka heli. Ma loodan, et see heli jõuab teieni. Ja kui nüüd laps klikkab noolekesel, siis ta kuuleb töökäsku. Siin on üks pusle. Tee pilt terveks. Kas te kuulsite heli? Tore. Ja siis ka veel täiendav käsk. Klõpsa pildil ja lohista see õigesse kohta. Nagu ma ütlesin, et ma näitan teile ka pärast, milline võiks olla see abi, kui laps natukene jääb hätta, oma piltide sättimisega, siis me saame paluda ja suunata teda abi vajutama ja talle kuvatakse siis kontuurpilt alla mustvalge pilt. Kui me oleme selle ülesandega valmis saanud, siis saame lastele kiita ja suunata ta järgmise ülesande juurde. Et aja kokku ju mõttes ma kõik ülesanded lapsevaates teile ei näita, aga siiski ühe väikese helifaili. Kuula juttu siilist.
Ja nüüd hakkab laps. Ühel päeval läks Siil metsa jalutama. Ta võttis kaasa kotti, kus olid sees kuivatatud õunad ja seened. Äkki vaatas okkaskera taevasse ja nägi seal tumedaid pilvi. Kiiresti pani ta toidukoti seene peale. Kõiki töökäske kuvatakse või on audiofailis kuulda vähemalt kaks korda. Kui laps vajab veel abi selleks, siis logopeed saab siin toetada ja veel kord seda käsklust soovitada või suunata meelde tuleta. Selline siis minu tutvustus 5-6 aastaste kõnetestist. Aga edasi annan ma sõna Sirlile. Sirli, pane mikrofon. Mikrofon. Sirli, mikrofon. Ja aitäh, Katrin. Proovin mina omakorda ekraani jagada. Nii. 6-7-aastaste kõnehindamisvahend samamoodi algab lapsega väikse vestlusega, tutvumisega lapsega, kontakti loomisega ja logopeed saab teha protokollis märkmeid. Nii, esimene ülesanne on suulise kõne hindamise alustamiseks. Laps peab sobitama paarid ja siis need nimetama. Logopeedil on jällegi võimalus märkida, kas see oli õige, kas vale vastus, ei vastanud. Kui see oli vale vastus, mis see siis oli? Lisaks on lapsele käitumise või mingi eripära kohta siin ka väike märkuste kast, kuhu saab kirjutada logopeed oma täiendusi. Nii, et ülesanded või hindamine jätkub samade pildipaaride põhjal. Nüüd esitatakse nende kohta küsimusi. Näiteks pakk on piima jaoks, see on piimapakk. Kui kruusil oleksid lilled, siis oleks ta missugune? Eeldatav vastus lilleline ja nii edasi. Nii. Järgmine on kõne mõistmise hindamise ülesanne ja laps peab siin kuuleb lause ära ja vaatab pilti ja peab otsustama, kas see lause oli õige või vale. Nii. Katrin ütles, et lapse vastused salvestuvad, samamoodi salvestuvad arvutis ka need vastused, mis ta siin märgib. Et neid meil ei ole eraldi vaja märkida, et arvuti automaatselt salvestab need protokolli. Nii. Ja teine kõnemõistmise ülesanne. Nii. Nüüd tulevad ülesanded kirjaliku kõne eeloskuste kohta. Laps peab ette häälimise järgi arvama ära sõna ja klõpsama siis õigel pildil. Nii. Logopeedil on võimalik siis kohe märkida ka, kuidas see vastus oli. Nii, selles ülesandes peab laps sõna häälima. Pilt on ees, ta peab häälima ja siis märkima, mitu häälikut selles sõnas on, klõpsama õigel arvul. Logopeedil on jälle võimalus protokollis märkida lapse vastused. Nii, teistest pikema hääliku eristamine.
Nii laps kuuleb sõna ja peab pärast märkima siis õige tähe ära, häälikule vastava tähe. Nii, 6-7-aastastel loomulikult on ka lugemisülesanne. Väga keerulisi sõnu siin ei ole. Laps peab lugema ära sõnad ja siis märkima, milline sobib pildiga. Näiteks, et siin ta peaks onu ära märkima, nöör, rool, tool ja nii edasi. Nii, ja siis arvuti salvestab need vastused ise. Nii, nüüd järgneb meil pildiseeria järjestamine. Laps saab lihtsasti ise neid pilte nihutada. Ja pärast seeriapildi järjestamist on tal ülesanne, et räägi mulle see lugu. Ja programm salvestab siis selle jutukese, et ma ei pea seda ise üles kirjutama. Nii, aga samamoodi nagu 5-6-aastaste puhulgi on mulle juba selline algprotokoll või algvariant valmis, et ma saaksin märkida sobivad variantid, kui ma seda soovin kasutada. Nii, ja nüüd on laps saab uuesti seda lugu kuulata. Ja siis tulevad järgnevad selle teksti kohta küsimused. Et näiteks, et milline aastaaeg siin pildil on, miks lapsed koera kaasa võtsid, kuidas nad koera eest hoolitsesid, mille üle lapsed rõõmustasid ja nii edasi. Nii. Sama loo põhjal on veel mõistmisülesanne. Laps kuuleb lauseid ja peab otsustama, kas see oli õige või vale. Näiteks loomake värises hirmust, sest ta oli märjaks saanud. Kutsikas hakkas kohe toitu lakkuma, sest tema kõht ei olnud tühi. Logopeed jääb jälle protokollis lapse vastused märkida. Nii. Nüüd on meil ka matemaatilise jutukese ülesandeid 3, et hinnata seda, kuidas laps nendega toime tuleb. Nii, ja veel on jäänud üks viimane ülesanne, milleks on kirjutamise ülesanne. Kõigepealt saab ta kirjutada oma nime ja siis mõned sõnad. Nii, kui test on läbi, otse loomulikult laps saab kiita ja tunnustada tehtud töö eest. Nii. Ja samamoodi nagu 5-6-aastaste kõnehindamisvahendi puhul on jälle võimalik märkida oma hinnangud lapse suulise kõne kohta siin. Protokollis sellised valmis variant. Aga saab kirjutada ka täiendusi. Ja kirjaliku kõne puhul samamoodi. Nii, ka mina proovin näidata nüüd sooritaja ehk lapsevaadet, mõned ülesanded. Võtame siit lõpupoole mõne. Nii, ma proovin nüüd ka heli jagada, et te kuuleksite korraldust, mis lapsele läheb. Kuula ja kirjuta. Kirjuta oma nimi.
Meri. Ja laps saab siia märkida. Laev. Tort. Nii. Ja ratas. Ratas. Nii, võtame siit ülesande 9. Kuula sõna ja klõpsa õigel pildil. Onnu. Vesi. Lennuk. Nii. Aga see oleks ka minu poolt kõik. Kindlasti tekib mõtteid, et kellele siis eelkõige need arvutis läbi viidavad testid mõeldud on. Kindlasti lastele, kes on arvutiga sina peal ja keda arvuti rohkem huvitab. Kindlasti on lapsiga, kes on viidi nõrgemate suhtlusoskustega, aga on nõus harjutusi tegema arvutis. Ka neile kindlasti on need harjutused sobivad. Ja ka sel juhul on nad kindlasti oluline abivahend, kui keskuses logopeedi ei ole, aga logopeedi hindamine on vajalik ja saab pöörduda mõne teise keskuse logopeedi juurde ja panna siis aeg kirja. Et need võimalused kõik me püüame ära kasutada. Et ma ei tea, kas nüüd oleks äkki küsimuste aeg. Kas on küsimusi? Katrin, kui kaua sa oled kasutanud seda? Et nüüd selle testiga on nii, et tegelikult neid ülesandeid me kasutame mitte veebis, aga muidu kasutame juba päris kaua, sest kõikidel logopeedidel on ka hindamiskabinetis olemas need samad paperkandjal ja materjaline laua peal. Mm-hmm. Veebi nõustamise... Sirli, võib-olla sina jätkad siit koha pealt sellest. Et meil on, need on veel ilusasti programmis olemas, et aga meil on hetkel sellised tehnilised probleemid, õigemini juriidilised lahendused puuduvad, et meil on vaja lapse, kuna see kasutamine on seotud lapse isiku koodiga, on vaja ka nõusolekud võtta ja kui me sellega asja korda saame, siis me saame need kasutada. Mm-hmm. Et meil on see veel praegu piloteerimisfaasi. Ja. Aga igal juhul aitäh teile selle eest, et sellise asja olete teinud. Et tuli ka kohe mõtte, et kuidas oma keskuses, tugikeskuses hakata võib-olla midagi taolist tegema. Aitäh, Katrin ja Sirli. Palun. Siin on tulnud kommentaar, et väga põnevad testid, et kui veel täidustada, siis lisada matemaatilisi ülesandeid, saaks täitsa kasutada koolirühmades arengu mängu asemel. Ja me ise oleme mõelnud, et tulevikus võiks ka võib-olla, et mõne esimese klassi lapse puhul seda saada kasutada hindamisel näiteks. Kas laste ja logopeed saab ka teste kasutada? Kuidas on ligipääs? Hetkel on niimoodi, et see jääb ainult rajaleide logopeedide kasutada. Aga me oleme mõelnud ka seda, et kui mingil põhjusel ikkagi ei saa vanem sellel testil osaleda, ta on nõusoleku annud, siis saab ka lasteaia õpetaja või tugispetsialist toetada lapsega selle testi läbiviimist. Et seda on võimalik teha ka sellisel kujul. Nii et, aga ootame veel küsimusi. Ja kellel on õigus saada juurde pääs testile EIS keskkonnas, siis ongi ainult rajaleida keskuse logopeedid need. Miks ainult rajaleida logopeedidele?
me tahaksime, et meil oleks ka oma hindamisvahend, et tegelikult logopeedidel on hindamisvahendid, aga on selge, et enamus hindamisvahendid on kõikide logopeedide kasutada. Ja meil võiks olla ka mõni hindamisvahendeks, mida teised ei kasuta. Nii, aga kui küsimusi nüüd rohkem ei ole, siis ma annaksin veel edasi ühe väikese info. Et järgmine veebiseminar teie heal osavõtul toimub juba täpselt nädala pärast. See on siis neljapäeval 18. märtsil ja sellel korral on algusaeg 14.00. Siis räägivad Signe Raudsik ja Jaanus Jegorov ja nad räägivad teemal logopuu. Aga meie täname kõiki tuttavaid kolleege ja neid, kellega me täna saime tuttavaks ja oleme väga rõõmsad, et te meie veebiseminaril osalesite. Järgmiste kohtumiste. Ja aitäh teile! Aitäh, head aega!